basailó, basailó, ze furailé, furailé, eçé kiyé kiccú óibar nái ar. Kiyé kiccú kamiyab óibar, mumikká zaibar nái. Kiyá yián foriyar dec, tuáñra lalsi goijjó de yián, tuáñra faf goijjó, tuáñra golot goijjó, tuáñra faf goijjó. Ehón aiyó, Tin Mailor hámla uggúa tuáñra fúinno de óibo, hone goijjé de yián. Akérottú zaiyóre hoiyúm. Tin Mailor bor gáñthi, militeri gáñthi, hámla goijjé de íba, hone goijjé, keéngorí goijjé de yián. Ar kakére mikká gorí zaiyóre hoiyúm, zodi se tuáñra fúni monna táko dóilere. Yar age Kiyottor mazé só, ikká ekkán ero na, Kiyottor mazé goto hailla beínna loti marat mazé, fozoror age lota marat. Tokriban militariye 10 baze foijjonto maijjé. Hó baze? 10 baze foijjonto. Bekkín dhoóñr dhoóñr oini mizail maijjé de. Oini dhumbiya ókkol maijjé de. Bum, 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 zai zaiyóre foijjé goi de. Ene siri siri tozza tozza ói giyé de Mog. Mog bagi. Yar age kiri gori hotá hoi, héçe Kiyottor mazé militariye ziín lowa fore híin loiye, ín ta age loiye. Yar bade Mogottú hodún no lage. Moge mura bútore zaga loiye, baáre musolmanor zobin ín aiyóre sín goijjé. Éçe aiyóre badan kéti goijjé. Badan kétir baade tui luwar keça siyolor gira di. Ki diye? Keça siyolor gira di. Badan kéti goijjé, badan kétir baade keça siyolor gira di. Í honó zobin hár? Musolmanor. Musolmanor tin piçi, sair piçi óite musolmane ín estemal gorédde, hádde musolmanor zaga zobin. Ín ehón loiyé de hone? Moge. So, Moge loiyé de no, Moge loiyóre badan kéti goijjé de. Badam, badam, eçe bútore badam fore de, ettiyar edún edún kiniyóre hái de, badam kéti goijjé de. Tóile yíanor okulti, ziín Mogor bansal ókkol bonduk loi loi boi táikke, híinor mazé maillo de itará yá. Oin baade kiccú nái eçe. Oin, oin, oin baade kiccú nái. Moijjé. Héndilla Aikkafor mazé só. Ekkán yíanor mazé kúb moijjé. Alhamdulillah, Allah ahsan gorouk Rohingya koumore. Kafer ziín asé, ín de duniyait ó jahannam, akératot ó jahannam. Bas, giyé jahannamor mazé beci Mog. Ehón aiyó Aikkafor mazé Teillare Hobir en hoó. Haji Hobir sáb, en hoilé maincé hom sine. Teillare Hobir en hoó, íba bizines wagaira goré, kúb foicá goré asé de manúic. Íbar kompanor bútore íba mal gari tari bóri Rengunottú aní eçe rakí, intu ikká tikká saplai goré. Maincé aksar issá íbare Teillare Hobir hoilé sine. Dahati goré, deikkó né? Héndilla aró hoto zagar mazé dahati goré, í hon Moge. Busidong, sañr gorí félaiye. Kiyá manúic ekkana gorí ere mossong ham ikká Busidongor mazé hoi faro. Ehene summa na óile udda lagai de ezzonore ezzone. Sun, sun. Wa sun ebbe kiccú sára óile udda ezzonore ezzone lagai dibo ói táke. Héçe aró zodi Mog bagi uiththé hoilé, to Mogor tabbe goille nizor tiya hóssa gorí goré de inde koume hoi faro. Te itare uite lagai di, itare loge sañr, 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 sañr gorí félaiye. Ehón soilor kilo 3000 tiya dile tuai no fa. Kedde? 3000 tiya dile tuai no fa. Yar age hoilam, e harbar iba oibar agotti, tuáñra soil wagaira ókkol import export goríyore, soil toil, hánar rocot ókkol kini bini rakó, cúna candi táile hín beso, besiyore hánar rocot kini bini rakó, górot uggúa gat kuro, gator bútore gólai ero, gator bútore tuáñra ye goli táko, gator bútore soil fat gólai ero, luwai ero. Híntu eccór nelaiba, azzar randíba, kelagat di miyayore, ar azzar rakíba. Añáttu soil asé né nái, en hoi wá fúana duriba ikká ikká. Fottí rator mazé bóle doroza bandí felaito maincé. Bottuanor bosór. Doroza bandí felaito. Mani gañra bandí felaito de ikká goli no harfan. Toi baf mori zargói, fuainde no sa, thaim ibát. Te yaiyo tuáñra cúna candi besi, soil fat bese, dottor mazé kini rakíta, zettóran asé ettóran no kino. Toi ya, 3000 tiya dile, eccé soil tuai no for. Toi ehón halot iba aigiyói. Toi baki 3000 tiya diyore soil tuai no for hoóde yián ekkán gozob. Tuáñra Bormat ziín decór bútore ehón asó, ítara táijjo de ki, kemot giyói de ítara giyói añára eçé raza. Añára eçé raza, añára eçé Rengun zai farir, tuáñra héen táijjo age.